Naginano nga na, ibida nuri na badi nga karnero nga nawawan, ginano. Ega itaday nga pastor nga taronan na ikarnero na. Inano isipo na muka na. Ayatan na ikarnero na, anaam mo na ngamin ingagangagad da. O ilawan na ira ngamin, tatana, hukik, tadyan na mapia nga kaddo, tapekuman ira. Tangalan na, anna, iyigo na ira, tamaporay nga ayayam, tamarake no galaman, imatagatago nga maggafu, tamas kita maggafu, tataday nga badi nga karnero. Yuri tanam nga kito, ngem ipastor, sigaparan nga mangiigo ta karnero na. Tataday nga fugak, ipastor, siminangak ta udun. Ay nemang matan na, tuega umay nga bagyo. Pinaguni na ififi na, ta inagalan na ngamin ni karneros, ngem natalatan, ira tabadi, ta masikan nga kuruk ipadag. Ay limibe iuran, kuruk masikan ipagipana tamuka ra. Nabibibi ira nga similong, binilang na ira, tanira nga similong, na megafu, tataday, 2, 3, ade tasya mafulusyam, ade tamagatu, ngem kurang tataday. Sitaw pano idyan na, nawawan, ega mafugak takahukiran, nawawan. Pinanawan na ipastor, isya mafulusyam, nga nepatalong takoral, ngem mineyaya uli takabukiran, tapadagon na masikan nga bagyo anauran, nga makaagal ngem awan yaya, dupat taluginan tasikan na padak, imataram nga batu ay binigaranda, itakitakina, ay nasitanan yaya talima-limana, anna mesarasarang isinun na, ngem aryana, nga pinalutuan, nakaagal. Ay turing na, tamananganwan, naginana, ikurga makafuy nga agal. Oh, egayuri karnero, nga ne sarang takasitanan. Kurga makafuy, anaawan nga na, tu mawayana, talamin, ay matay nga nalaman. Ngem yuri mapia nga pastor, zinammo na, yuri karnero, ay ginabbe na, tamapia, nga nelabe, tadyan nakafulo na, nga karnero. Yuri pastor, ay kurga inaya na, ikarnero na, ay sigaaya, nga nangyawa, ta inango na, tapemalek na, yuri tataday nga nawawan. Si Jesus, yaya imapia nga pastor tam, iniyawa na, inango na, gafunitam, nga karneros. Iuvovog na Dios ay kunna, itam ay kagitatam ikarnero nga nawawan, katotolay minelag kapatadalan na, ay iyafu ne pakapto na ngamin, kani Jesus ikatagaruliatam. Si Jesus kunno na, ume kamunyakan ay palyarot ta kamo, tubak kamo, makaagal yaya, tubak kamo nakuan ay kunno no, azawa yafu Jesus, palyaram maakari, siga aya, yaya, nga mga luku, ni kamu, taminang ngaya, nga lima-limana.